Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Singhason constituency keparlo Longso Kangthu kedam atovar ari mini stadium nonpu anta patangtelang. Chief Minister pen kanghon pen Karbi Anglong angkang a constituency tin along ta kapachingthurji pu matha ponsi constituency tin along kuti 10 pen mini stadium kekim ponji aphan Chief Minister aning keme pen pi pajir ponlo. Sitame halapu Singhason constituency along mini stadium abangke nonpu anta ketang pon theklonglesi boundary wall anta ingrai laplo lapen arot angchin ansi arjapsoi anvetlang. Bangso adim along pherangke atum kahumri dam pen abarim BLCC ex-chairman Lawrence Rongpi pen nangkethandun atengke ningkan pho bak dotanglo. Sitame nonpu anta ketang pon theklongledet ke ning duklo puta chethan pon. Lapen komat a contractor ma nangkapatang serakji lapen kapathu aklam kapaklam serakji aphan BLCC ex-chairman Lawrence Rongpi asangho pen choningri pado pon. News report, Karbi Anglong News Channel. Kedamtang Ronghanghem aso aphanta chupudun chek som ke kali, amatsi hala Longnit lo hala, Khoya Ronghang aso, aso alangphan sitame laso private aso ta areng si pasang lo, lasi itum ta rong ya kedodun ta thang lo dak. Lasi ningduk meme lahai alam abangke. Ladak nangkebikok ke bang ahum poti kali, methang Karbi Anglong ahum poti kali si duk kali sitame matha pon hek te ansose paprang ponji pusi itum. Laso nanglitum nangkarju athe abangke nangke thak dun alam lahai. Ante la contractor aphan nangli pini puson lalo contractor abang aphan ke thekte alangli long kelongnei adena do ave pusitame hedi. Thekte patang daprang asonte nelitum la rong isi rong rup pulang sitame biso jang tame pathu parong ro sitame ansose paprang pon longpo pusi nelitum ahin ke contractor atum aphan choningrilo, nangpatang daprangji aphansi. La paisong pen chenglok. La phir noi sitame keklam plate ta dolang, la paklam pon asonte nelitum ta prapjin pen alangliphan ta choro ponji pu aphansi neli choningri. Alangli contractor pen ahin pen. Ladak ke komane soyong alangli dak EM sitame chevang vanglo sitame kosonsi kebi pon nangji pupo alangli ta contractor aphan ta phone chekuri ri ahokpet pen ke. Ta contractor tong anu kangthong tong aman de lone kopi lone tame EM ke initiative che-enpiklo dak ke. Asam, akam asai keklem ke-oi aputhak, koma a contractor ma lapen nangli pisi puji laso. Labangke asai ke-oi thek ke theklonglo, kesong sonni aputhak alam abangke he. Ta ningduklo. Tame nelitum rong ahum poti, nelitum ahin kematha, pen nelitum ahin me kematha ke. Pini ajat akam le klem setame tang ponvet, rip ponvet, lana ponvet, asonte nelitum ahin ta mesenji pusi matha. Lapen la non punoi setame lahai akam nangtum ta pu theklong tahai ko. Wak ke trep pini ne abangke lake pus jam kangvet vet asonte. Lason nangthek keklang pedetji apotlo. Komat contractor iko nangli chinidun? Contractor abangke neli ta exactly chini. Laso aputhak alam abangke he. La alangli rong asar tame ladak alangliphan ke amen a contractor amen arjudam di chini tahai. Neli ta jongjung dak rong asor lo setame laso aputhak alam abangke rong isi ahum poti pu seta hedi. Matang klem ne abangke la abangke exactly chini. Tate laso ahem kevang det aphi la. Ingdeng pho, Sirtokbi Sirvumu aphan karcho. Patumi Longnit ahavar Longso Kangthu apam adung along kedo Jona Sing Tokbi achotai along ingdeng pho Nokbe Sirtokbi Sirvumu aphan Tokbi Chingrum Amei atum pen chepatirpi ponsi karcho mate kachikimo ajaimek dengponlo. Anerlo porphai isi malom Tokbi Chingrum Amei, meiphu Lunse Tokbi, dunmeiphu Samson Tokbi, dunmeiphu Robert Tokbi, kongchunbang Jona Sing Tokbi atum pen japonsi Nokbe Phu Sirtokbi aphan kachikimo amilur thorponsi ning chingdukponlo. Tokbi Chingrum Amei, ameiphu Lunse Tokbi pensi rat amei chariponsi phu Sirvumu Tokbi aphan karcho amei along ahin ahin pen kevang atum an aphan kongchunbang Jona Sing Tokbi pensi man kedo Karbi poho pen kangthum karni padoponlo. Mei along kachetongdun phu Sirvumu asu, asu selet mate keja atum pen nokbe Sirvumu akai alamo thanponsi kevangjilang arni ansose Sir Tokbi aro atum an kachetongpet ra aro arim kachiribom lapen thu nokbe Sirvumu akai aphuthak klardak alam kachinithu pameji aphan kiri katarlip tame sai dengponji pusi bidi sore chepachoipon. Pini amei along Nihang lapen Nijang Karbi Anglong arlo prekjam adim pen Tokbi Sirvumu aro arim chetongponsi nokbe Sirvumu akai alamo anchot kalisi kevangjilang arni keklem kedam nangji aphuthak chingvaiponsi kachetong an arat atum an isan churap phruisi ning arong chipipon ringti. Pini amei along Chinthong ahavar pen Richo Pinpo arong Rong Arak Hemari Tokbi aluhi sarpo aman pen chetongdun. Manpeng aluhi aman pen Tokbang Sarthe Tokbi, bidisar atum Thonsing Tokbi, Biren Tokbi, Babuti Tokbi lapen Lunjong Tokbi atum anchot kalisi rapchunbang Moheshwar Tokbi, Ronjit Tokbi atum pen danglok penang an Tokbi Chingrum Amei keja atum lapen aro arim atum chetongponlo. Ingdeng throk Tokbi Chingrum Amei abangke Amri ahavar Tokbi arong alongsi padoponpo pusi cheparaiponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Halahai ke man lo ke la, masi. Sonsi patumi Tarapung Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin Tarapung ahavar an kahumri dam bangso ahut pherangke atum lamthe karjudun ahut Bokajan MLA pen kethak tekangke kedamtang MP kilik ahut MP Horen Sing Bey kachechak tekangke Panjan pen Tarapung atovar chiklo jon thom angbong patangji pu alam ke neli arjulongle pinlang pusi MLA chethak tekanglo. Lapen MLA kilik ahut ta MLA mate Deputy Speaker Doctor Numal Momin pherangke karjudun ahut rat athengno kachechak tekangke MLA haidet te Tarapung atovarsi selampo pusi chechak tekanglo. Setame non puta klemkle pinlang. Lasi puthot pini pherangke MLA aphan arjudunlo. Bonta MLA kachethak tekangke poisa nang-oji lasi klemlongle reklo. Lasi non MP kilik pardet te klempo pusi chethak tekanglo. Lasi Karbi Honghari aron asonsi alopeng kechak tekanglilo. Lasi bangso alopeng kechak tekangke mantu tongse charkli pone. Lake mo aporsi chinidunpo. Bonta Tarapung arat ke kesung ke mantu ne kejokji ma pusi chonghong phronglo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong pen non kopisi klemji ma lasi chonghong dinglo. Lapen non rat aning kebi kedodam ke kedamtang ason alopeng kechak tekang lokra se charkli kledet ra keso abang kithi thekthe rengta thekthe na pusi rat atum ke kamathalo. Lapen Nilip MAC Pavitra Rongpi ta pini chetongdun. Lapen rat aphan lamchak chipi tekanglilo. Kedamtang MAC kilik ahut ta rat aphan chechak tekang ke Tarapung atovarsi keklem paphrangji pusi rat athengno chechak tekang. Sitame klemkle. Sitame pini lethot ta rat athengno chechak tekanglilo. Lasi Tarapung arat aning ketheji ke mo akam theklong lok ansi aning arong pin tahai pu pusi rat atum chethansai. Duar Bagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. এনৰলমেণ্টটো যদি নহয়, তেতিয়াহ'লে স্কুল দিওতো লাভ নাই। হয়, ছাৰ। আমি ৰাইজৰ পৰা শুনি পাইছে, মানে, ইয়াত এখনমান ME school থাকিলে ভাল, এনেকুৱা কৈছিলে। হয়, হয়। LP স্কুলটো আছে ইয়াত। LP আছে, ME school. ME, ME school. আমি অলৰেডি প্ৰপ'জেল দিছে, যিমান আমাৰ দৰকাৰ আছে ইয়াতে। অ'কে। আৰু যদি এনৰলমেণ্টটো ঠিকে হয়, সেইটো ভেৰি বেছি টান কথা নহয়। ইয়া, ইয়া। যোৱাবাৰ নিজে MP, তাৰ পাছত CM doctor Tuliram Ronghang এই ফিল্ডত কৈছিলে যে বিফৰ ইলেকশ্যনত বৰপুং তাৰাপুং ৰাস্তা পূৰা বনাই দিম কৈছে, এই কথা আপুনি কি ক'ব, ছাৰ? মইতো শুনা নাই। এইফালে কৈছে। এতিয়া MP কৈছে, CM কৈছিলে, মইতো শুনা নাই, মইতো নাছিলে মিটিংটোত। আচ্ছা, আজি আপুনি ইয়াত মই যেতিয়া আহিছে, মই কোৱাটোহে মই ক'ব পাৰিম। বেলেগে কোৱাটো মই কৈ দিলে, কিজানি তেখেতসকলে কোৱা নাই ক'লে মোকে ধৰিব পিছত। আপুনি আজি ইয়াত আহি কেনেকে লাগিছে, ছাৰ? ভাল লাগিছে, very beautiful place. ইমান ধুনীয়া গ্ৰীনেৰী আছে আৰু মানুহবিলাক ভেৰি জেণ্টল আৰু খুব সহজ সৰল। একে ৰাস্তাত আহি পেলাই ৰখাই পেলাই পহু দিছে আমাক, তো জামবৰং দিছে। তো গতিকে এইটো এটা গ্ৰেট ৰেচপেক্ট। এইটো ৰেচপেক্টটো আমি মানে যিমান পাৰে এইটোৰ আমি in return gift আমি যিমান ছাৰ, কৰিব পাৰোঁ। Sir, MLA election সময়ত যে তাৰাপুং ৰাস্তাটো প্ৰথমত বনাব কৈছিলে, আজিলৈকে হোৱাই নাই। এইটো আজিলৈকে নাছিলে। হোৱা নাই মানে আপোনালোকে সোধক, আজিলৈকে আপোনালোকে প্ৰচেছ কৰিছে নে নাই? আপুনি মোক যদি সোধে, আপুনি ইয়াৰ ইনিচিয়েটিভ লৈছে নাই, সেইটো আনচাৰ দিব পাৰিম। নাই হোৱাটো আপুনিও দেখিছে, ময়ো দেখিছোঁ, হয় নে নহয়? আমি অলৰেডি কৰিছিলোঁ, আমাৰ চকীহোলাৰ পৰা বৰপুং তাৰাপুংলৈকে এইটো চেংচন হৈছিলে, already tender process হ'ল। কিন্তু বস্তুবিলাক হৈছে কি, ইয়াতে বহুতখিনি ব্ৰিজ দৰকাৰ, 11 ব্ৰিজ, এইটো ফ'ৰ লেন। সেইটো হিচাপত পইচাটো কম হয়। গতিকে আকৌ সেইটো কেঞ্চেল কৰি পেলাই ৰি-এষ্টিমেট কৰা হৈছে। After MP election, এইটো ৰাস্তাটো আকৌ নতুনকৈ increase amount sanction হ'ব, ৰাস্তা হ'ব। মই 2 days back chief মিনিষ্টাৰৰ লগত কথা পাতিছোঁ, বৰপুং তাৰাপুঙৰ ৰাস্তা। তেখেতেও এচুৰেঞ্চ দিছে যে MP ইলেকশ্যনৰ পিছত নেক্সট যিটো বাজেট হ'ব, তাত আমাৰ বৰপুং তাৰাপুং ডেফিনেটলি ৰাস্তা হ'ব। আৰু এইটো এটা মোৰ কমিটমেণ্ট আছে, মোৰ ড্ৰিম আছে। কমিটমেণ্ট আৰু ৱৰ্ড দিয়াটোতকৈ বেছি ডাঙৰ dream. If you have a dream, then you can fulfill it. গতিকে আমি ভাল ৰাস্তাত যাব পাৰে, দুখীয়া মানুহবিলাক, ইয়াত থকা মানুহবিলাক কেলে ভাল ৰাস্তা নাপাব? That is my justification. গতিকে আমাৰ ইয়াৰ কাৰণেও কাম কৰিছোঁ। তিনিটা চাৰিটা প্ৰজেক্ট স্কিমত মই ৰাস্তাটো দিছোঁ। কোনটোত চেংচন হয় সেইটো আগত কৰি দিম। প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ গ্ৰাম সড়ক যোজনাটো দিছোঁ, নেক্সাছতো দিছোঁ, এফতো দিছোঁ, SOPDটো দিছোঁ। এতিয়া যোনটো আগত আহিব সেইটোৱে কাম আৰম্ভ কৰিম। আৰু কাম আৰম্ভ কৰিলে আপোনালোকক লগত লৈ আহিম। তেতিয়া খানাও খাম, এতিয়াতো ৰাস্তা হোৱা নাই কাৰণে কি খানা খাব, হয় নে নহয়? যেতিয়া আমি ৰাস্তাটো লৈ আহিম, চেংচন হ'ব, চবে ফূৰ্তি কৰিব, আমি নাচিব ইয়াতে। অ, ছাৰ, যোনদিনা ৰাস্তা ছাৰ, বনাব। যে তাৰাপুং এই কিন্তু স্কুল নহয়, টিচাৰটো একজন একজন আছিলে, সেইকাৰণে এতিয়া ল'ৰা ছোৱালী পঢ়িবলৈ বহুত নষ্ট হৈ আজি আছে। আহিছোঁ, মই গোটেই খবৰবিলাক লৈ যাম। এইটো ৰিপৰ্টটো এতিয়া ME school লাগে বুলি কৈছে কাৰণে মই ME school প্ৰপ'জেলটো দিছোঁ। কিন্তু টিচাৰো এনেকুৱা হৈ আছে বুলি মই আজিহে গম পাইছোঁ। হয়, ছাৰ। চাব চেণ্টাৰ লাগিব। যদি গম, কিমান ষ্টুডেণ্ট আছে সেইটো চাই লওঁ। চাই লৈ পেলাই যদি টিচাৰৰ তেনেকুৱা তাত এজনে আছে, definitely they will get more teacher. It is injustice যদি এটা ষ্টুডেণ্ট টিচাৰ থাকিলে আমাৰ student, educate student আছে। যদি পাঁচটা ষ্টুডেণ্ট আছে, তেতিয়াহ'লে এটা টিচাৰে ছাফিচিয়েণ্ট। যদি ষ্টুডেণ্ট সৰহ আছে, মই কথা পাতিম এতিয়া গাঁওবুঢ়াৰ লগতো তাতে। তেনেহ'লে last question, sir. ইয়াত 12টা গাঁও আছে, এটাও চাব চেণ্টাৰ নাই, এইটো বিষয়ত আপুনি কি ক'ব? কাম আৰম্ভ হ'ব। এতিয়া আমি অসম গভৰ্ণমেণ্টে 1000 যিটো চাব চেণ্টাৰ অসমত দিছে, তাৰে ভিতৰত বোকাজান LACটো বহুত আহিছে। আহিছে, আহিছে। গতিকে তাৰাপুং also one of them. This year আহিব নেকি? এইটো অলৰেডি চেংচন হৈ গ'ল। টেণ্ডাৰ প্ৰচেছ আছে। কামেই আৰম্ভ হ'ব। এইটো কামেই আৰম্ভ হ'ব চাব চেণ্টাৰৰ কাৰণে। গতিকে চি, মোৰ যিখিনি কৰিব পৰা যায়, আপোনালোকে কুৱেশ্যন সোধাৰ আগতে মই সেইখিনি কাম কৰিছোঁ। অনলি ৰোড, ৰাস্তাটোহে আমি এতিয়ালৈকে পাৰা নাই। গতিকে এইটো বহুত টকাৰ কথা। গতিকে 60 কিলোমিটাৰ তেনেকুৱা কৰি পেলাই এইফালে 26, ইফালে 26 হ'লে আপোনাৰ 54 কিলোমিটাৰ। আকৌ এটা পাঞ্জান ফালৰ পৰাও আহিছে, সেইটো 22 কিলোমিটাৰ। তো গতিকে মানে মোৰ then 60 kilometre, 70 kilometre. তো আমাৰ MLA ফাণ্ডত আমি 10 কোটি, 15 কোটি পায়। তেতিয়াহ'লে মোৰ গাঁৱৰ ফালে 1 কিলোমিটাৰ আছে, মোৰ ফালে 2 কিলোমিটাৰ। সেই সৰু সৰু ৰাস্তাবিলাক আমি পটকৈ দি দিয়ে ভাল পায়। দীঘলটোত দিব গ'লে সেইটোতো 5 বছৰত মোৰ যিমান পাব সেইটো চব পইচা ইয়াতে গুচি যাব। বাকী মানুহখিনিও গালি পাৰিব, ইয়াতো কাম কমপ্লিট নহ'ব, চবফালে আধা আধি হৈ থাকিব। গতিকে কেলকুলেটেড ডাঙৰকৈ প্ৰজেক্ট আনিব চেষ্টা কৰি আছোঁ। Definitely, people of Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.